Yawqgar yawqnavluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir aqkaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Iqnan khawf laqkhaq yawr caer nya. Aqjeq mirnae aernar, muiq-eu arnan muiq-eu aryamq Miqyaer nae bifnaeq lar-awr tiqkawv lof-aer nymrshawq aryamq lafkhoer Miqyaer Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae tiqkawv lof-aer janoeq jasawr nae ghaq yurgeuf-eu aryamq par za-euq baqda mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq garkawv uqdzan-aq, mq khoertav jawr-eu Aqda-euq nuigaq, mq khoertav jawr-eu Aqda-euq nuigaq laer garkawv uqdzan taq-awr, tiqkawv lof-aer sharnoeq sharsawr nae ghaq yurgeuf lar kar-eu. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf laer ghae-eu tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Lormav sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 8 lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr ngar gui ma. Aerkhawf, Miqyaer-aq, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, aqdui-euq gharduq Kali bi kamq shir-euq lafkhoer, aqdui-anr arnavni gaq-eu garkawv bimawr duq laf-euq mae laer boftaq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzeuryaq-eu arjawr lafkhoer khawf aqduimaf Miqyaer ghoer-eu gaq-eu garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer janoeq jasawr nae ghaq ya yurgeuf yaf-euq ba. Aqyuif aqnyir deuq maqya haw-euq lawr nar khawfni, Facebook page heu lafkhoer maqaer, YouTube channel heu lafkhoer maqaer, aqyuif aqnyir deuq le ur-awr nae hawler nya mae. Aqkaq radio laer gaqlaq pyur-eu dawq-awr nae pov nar, yawf-awr laf-aer mawrlar mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, dzeuryaq-eu arjawr lafkhoer khawf aqduimaf Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq garkawv-anr tafler-awr nae tiqkawv lof-aer janoeq jasawr nae ghaq ya yurgeuf yaf-euq ma. Aqduimaf ghoer-eu gaq-eu jeq laer aer ngae tiqjawr-aq, Miqyaer lafkhoer nae dovle-euq mae laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mirnae. Khoeruqtaf, Yorhaq sanqbof lafkhoer aerlawq, 1 Yorhaq sanqbof yawhuiq 4 yawzaq 7 lafkhoer aqdui haw ngae tiqjawr heulof-aer aertaq-euq gar mawrlar-eu mae. Ngar gaqdui dui-eu cawqdeuq-or, aqdui tiq ghaq tirghaq gaq kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, Miqyaer jawrgar nae dovle-euq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq khar-anr-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr Miqyaer-anr siqnya-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nar-aq sher ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, Miqyaer jawrgar nae dovle-euq mae jeq. Miqyaer jawrgar nae dovle-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq lafkhoer-aq ghoer-eu gaq-eu jeq tiqbyan ni jav-eu mae. Aqyawf-aq ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aqduimaf-anr mawrlar-euq mae. Teumirnae, iqnan aqdui tsawrhaqzaq deuq Miqyaer aqdui-anr bae gaq mae laer aqdui maqjan nar, aqdui maqjan nar, Miqyaer-anr marmar ni maqsiq dovlar nya. Miqyaer-aq ngaq-anr gaq mae laer aqdui ha jan nar, aqduimaf Miqyaer-anr bae siqduq nya mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-aq ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq aqyawf jawrgar nae dovle-euq baqda mirnae mae. Khoeruqtaf, aqduimaf Miqyaer aqduimaf-anr gaq mae laer aqdui maqjan nar, aqdui Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq maqzif-a, maqjav nya. Teumirnae, aqdui lafkhoer nuima lafkhoer jan-eu tiqjeq yabi anr mae. Miqyaer-aq marmar ni ngaq-anr gaq mae. Aqduimaf heulof-aer jan ngae tiqjawr, aqduimaf Miqyaer-anr bae marmar ni siqduq nya-eu jeq pyeuf-eu mae. Tov-aer mar-iq, ghoer-eu gaq-eu jeq laer aer ngae tiqjawr, aqdui Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer hawlar ngae, aqjox-aer aerpaq nga. Yawawq laer aer ngae tiqjawr-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-euq baqdanae, Yeqsur Kali aqyawf mirtsaq khoertav yaf Kali-awr nae, tsawrhaqzaq deuq jawrgar aqyawf oe-awr nae, aqyawf-euq daefzir aqdui tsawrhaqzaq deuq gharduq lafyaq khoertav kamq shir-eu mae. Khoeruqtaf, tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr muiq-eu daefzir, muiq-eu guiqlanq deuq, mq khoertav mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq khoer-anr zanya ni aqduimaf-anr bifnaeq laf-euq mae. Khoer-aq, aqdui ha-euq daefzir yawmuiq baqda mirnae maqngeur. Aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu baqda mirnae mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu baqda mirnae mae. Lormav sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 8 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq gar mawrlar-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, aqdui-euq gharduq Kali bi kamq shir-euq lafkhoer, aqdui-anr arnavni gaq-eu garkawv bimawr duq laf-euq mae jeq. Nar-aq sher, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, aqdui-euq gharduq Kali bi kamq shir-euq mae. Aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Miqyaer aqduimaf-anr gaq-euq mae. Aqduimaf-anr gaq-euq mae. Teumirnae Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq laer aer-eu teu-aq, yawhuiq-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq gaq-eu lof-aer maqngeur-a. Aqdui tsawrhaqzaq nar, aqduimaf-anr yawmuiq jeq mrnaeq laf-eu deuq, aqduimaf-anr yawmuiq muiq-aer dawq ngaeqnaeq laf-eu deuq-anr aqdui gaq-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-aq, huiqnyir maqtser pav ni, smrmuiq smrbaw irsaqyaq laer maqtser pav ni, maqbir pav ni, tsawrhaqzaq laer aer nar, yawqghaq yawqnavluf-anr aqyawf tiqkawv ni gaq-eu mae. Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu heu-aq, uqmir maqbae minav-aer nae gaq-eu nga laer mawrlar-eu mae. Aqgar mawrlar nga laer nar, Erpersu sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 3-anr nae 5 lafkhoer guihaw ngae tiqjawr mawrlar-eu mae. Nar-aq sher heulof-aer boftaq-euq mae. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq Aqda pyeuf-eu Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu. Aqjeq mirnae aernar, mqtav mirkhanq-anr jav-eu saflar paw-euq guiqlanq yawqjeq navluf, Yeqsur Kali lafkhoer aqdui-anr aqyawf biflaf-euq mae. Miqyaer-euq maeqshi aqdui muiq-awr shawr-awr, iqbax taqkhar maqbi za-eu gharduq, mirtsaq tanqkhawr maqbae minav-aer, Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer aqdui-anr tserdov taq-euq mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-euq mirnae, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr aqyawf-euq zaqdeuq bipyeuf lar-euq gharduq noeqtsaev taq-euq mae. Khoerlof-aer bipyeuf lar-eu gharduq, aqyawf laqkhaq caer-awr noeqtmq taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Guidzeur yaq-euq Jarlif ardeuv heu-anr haw ngae tiqjawr, yawzaq 4 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Mirtsaq tanqkhawr heu maqbae minav-aer, Yeqsur Kali lafkhoer Miqyaer aqdui-anr tserdov taq-euq mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae iqnan Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr gaq-eu laer aer-eu heu-aq, aqdui nae mr-euq shar-euq baqdanae gaq-eu maqngeur-a. Aerkhawf, Miqyaer-aq aqdui-anr gaq-euq mirnae aqdui-anr tserdov taq-euq mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr aqyawf gaq-eu mae. Ngaq-anr khawf gaq mae. Nawq-anr khawf gaqdui dui mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu laer aer ngae tiqjawr, aqdui ha yawmuiq jeq mr-eu baqdanae, aqdui ha gar muiqdui dui-eu jeq mr-eu baqdanae gaq-eu laer maqngeur-a. Aerkhawf, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, Miqyaer lafkhoer javluf-eu baqdanae, Miqyaer lafkhoer nae dovlar-euq baqdanae, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq yawqnavluf-anr gaq-euq mae. Taqdawq aernar, ngeur-a nukhaq-ir maqjav ni, arlawq, khoerjeq heujeq laer tiqjeq maqjav ni gaq-euq mae. Maqtser ni gaq-euq mae. Yawqghaq yawqnavluf-anr gaq-euq mae. Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu aer-eu khoer-aq, aqdui Miqyaer-anr maqgaq khofnaeq khawf, aqyawf aqduimaf-anr gaqluf-eu mae. Muiq-eu tsawrhaq deuq-anr taef-aer maqngeur-a. Yawqghaq yawqnavluf-anr doer-eu tsawrhaq deuq-anr khawf Miqyaer gaq-eu mae. Teumirnae iqnan aqduimaf Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq heu-anr siqnya lar ngae tiqjawr, Miqyaer-aq, aqjox-aer ghae khawf ngaq-anr gaq mae laer ngar siqnya-eu baqdanae, yawjawf yawlaf lafkhoer, arnavni iqbax huiq-eu lafkhoer, yawflaf ni ghae-eu lafkhoer daefmawf jawrmawf khawf ngar daef ma laer heulof-aer maqngeur. Aerkhawf, ghoer-eu gaq-eu jeq teu, Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu jeq teu, aqjox ghae khawf Miqyaer ngaq-anr gaq mae laer aer-eu mirnae, aqduimaf-anr iqbax bimr-eu laer maqngeur. Aerkhawf ni, yawtsaq yawdawr lafkhoer bidaef bijawr-eu gharduq, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu lafkhoer daef-eu jawr-eu gharduq, khoeruqtaf, aqyawf-euq aerdawq narhaq-awr nae yawdaef daef nyani gharduq, aqyawf-euq maeqnan caw tae nyani gharduq, aqduimaf yawdaef yadaef-eu mae. Heupaw dzerdzaq-anr aqduimaf-anr ghaq bifnaeq laf-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqduimaf Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq heu-anr siqnya lar-euq baqdanae, ghovshaw nya lar-euq baqdanae, iqnan aqduimaf Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu lof-aer yawdaef daef davlef kar-eu. Iqnan nawr ngar maqsiq nya lar-eu lawnar khawfni, siqnya larni ghovshaw nya larni aqduimaf Miqyaer-anr bae cawba naeqlaf-awq. Bi ghovshaw nya larni ngaeqghae naeqlaf-awq, cawba naeqlaf-awq laer aqdui Miqyaer-anr bae uqduq tanq guiqlanq shargeuf kar-eu laer nymrshawq yawnymr nymr laer ghae aryamq heu lafkhoer, aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf naeq-aer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf mawf-eu jeq pyeuf-eu ma. Guiqlanq huiqma. Miqyaer bosav luf.